Los nyob niam. Lawv, peb cov phooj ywg os, lawv, peb cov phooj ywg os, zaum no ces peb yuav nkag mus hauv YouTube. Hais li cas? Thaij duab ciaj na. Hais tsis thaij duab ciaj no. Thaij duab ciaj hos. Keeb niam, koj puas pom? Lawv tuaj nim no tso peb thaij los tso koj saib. Pom qhov ncauj. Keeb niam, kuv twb los ib tug hniav mos Keeb niam. Kuv twb tsis zoo li qub os. Tham los kom koj coj mus tso nws saib os, nws xav xav luag. Tham lus rau hauv es coj mus lawv thiaj pom thiab txawm co co thiab yog tus es tiag tiag ho yog thaij duab tuag txog twb tsis txawj co li. Mus txog tuag nte cua npog. Tsis thaij li no thiaj li pom. Lawv peb noj nqaij nyuj lawm, nej tsis tuaj ces peb noj nqaij nyuj peb tseg nej os. Xyov puas pom qab tuaj pem no tsom.